Hai, ketemu lagi dengan saya. Untuk video saya kali ini saya akan melakukan sedikit review mengenai sebuah tools yang baru saya dapatkan, yaitu Stanley SSS 310 half sheet sander. Disebut half sheet sander karena memang dia ukurannya yang lebih panjang dibandingkan dengan DeWalt ataupun Stanley yang seperempat sheet, quarter sheet. Yaitu contohnya misalnya seperti ini adalah DeWalt yang saya miliki. Ini quarter sheet sander, jadi dia hanya seperempat saja, atau bentuknya kalau kita lihat itu lebih disebut amplas kotak. Amplas kotak ya. Kalau ini untuk Stanley ini dia bentuknya lebih memanjang. Apa saja yang kita dapatkan dari pembelian ini? Yang pertama sudah pasti toolsnya atau amplasnya sendiri. Ya, amplasnya sendiri kita dapatkan. Ini ya, kalau dilihat bahwa dia half sheet, jadi lebih panjang kita bandingkan dengan DeWalt yang hanya separuhnya atau quarter sheet. Lalu selain amplasnya, dalam packaging ini kita juga dapatkan amplasnya langsung yang berupa grade 120 dan sudah ada lubang-lubangnya juga. Lalu kita dapatkan juga tatakannya, dimana di sini juga ada bagian yang tajamnya. Jadi kalau misalnya kita mau mengganti grid amplasnya, kita tinggal pasang di sini dan tekan. Dia akan otomatis bolong untuk menarik debunya ketika amplas sedang dioperasikan. Lalu selain itu juga ada dust bag-nya, saya suka, jadi tidak kotor. Lalu juga ini untuk penyambung ke konektor ke vacuum cleaner ataupun ke dust collection system kita. Lalu seperti biasa sudah pasti ada bukunya. Nah, kita akan lihat dulu dari sisi awal, dari keseluruhan bentuknya. Keseluruhan bentuknya kalau menurut saya cukup kokoh ya dan ringan. Lalu yang saya sangat suka di sini adalah dia ada soft grip depannya, sehingga ketika kita perlu untuk menekan lebih, kita ada tambahan stabilitas untuk tangan kita. Lalu selain itu di sini juga buatan Cina seperti biasa. Kalau untuk produk-produk Stanley ataupun DeWalt dibuat di beberapa negara, yang ini adalah yang buatan Cina. Lalu speednya dia memiliki variable speed dari mulai 1 sampai dengan 6, dimana speed kosongnya atau speed tanpa beban atau disebutnya no load speed paling minimal adalah 6000 rpm dan maksimal di speed 6 ini dia adalah 10.000 rpm. Lalu ukuran sheetnya, nah ini yang saya agak sedikit kurang seret, dimana sheet ini ukurannya dia adalah 11,5 dikalikan 23 cm, dimana 11,5 ini bukan ukuran standar yang gampang kita dapatkan kalau kita beli amplas roll di luaran sana. Lalu dari sisi wattnya, dia adalah 310 watt, dan amplas ini saya pikir saya akan gunakan untuk pembentukan, jadi untuk awal, sehingga grid yang akan saya pasang di sini sudah pasti adalah grid kasar dari 60 sampai dengan mungkin paling maksimal di 120. Sementara untuk yang ini akan saya alih fungsikan untuk mediumnya, dimana yang akan saya tempelkan di sini nanti adalah grid dari mungkin 180 sampai dengan 320, dan amplas bulat saya akan saya gunakan di finishing dari dulu, dimana yang saya gunakan di sana hanya untuk grid 400 ke atas. Oke, sekarang kita akan lanjut lagi. Dari sisi amplasnya, di sini yang didapatkan adalah grid 120, dan kalau kita lihat mungkin teman-teman pernah bandingkan dengan merek sander merek lain, dimana untuk kita memasang amplas itu kita harus membuka dan menahan. Seperti contoh, saya akan ambil contoh di DeWalt saya ini. Ketika kita akan mengganti amplasnya, kita harus menahan, buka dan tahan lah, sehingga sedikit merepotkan. Nah, sementara untuk di Stanley sendiri, menurut saya ini hal yang sangat-sangat saya sukai di sini adalah dia cukup kita angkat tuasnya. Ketika tuasnya diangkat, yang di depan dia akan otomatis terangkat, sehingga bisa kita memasang amplasnya tanpa kita harus menahan penjepitnya. Ini yang saya sangat-sangat suka dari sini. Selain variabel, saya gunakan amplas yang lain yang tadi saya katakan, dimana satu kelemahan yang saya kurang suka dari sini adalah
ukuran lebar amplasnya tidak standar. Ini adalah amplas bawaan Stanley, dan ini adalah amplas roll pada umumnya bisa kita dapatkan di toko-toko bangunan ataupun di online shop. Ada beda sekitar mungkin 2 cm. Tapi pada dasarnya tidak terlalu bermasalah karena lubang-lubangnya pun dia masih ada di dalam sini, sehingga ya akan ada sedikit space sisa ya yang tidak tertutup oleh amplas. Kita akan coba pasangkan dulu. Di sini saya buka ujungnya, lalu jepit, tutup kembali. Demikian juga yang belakangnya, angkat, kita masukkan. Ini agak sedikit susah karena harus nekuk agak banyak. Lalu setelah selesai tinggal dijepit lagi, dan dia sudah terpasang. Oke, dan selanjutnya dia akan langsung timbul bolongan di sini. Kalau memang kita masih kurang bolongannya, bisa kita besarkan lagi dengan menggunakan obeng, ataupun kalau saya menggunakan ini biasanya saya tekan-tekan sedikit supaya dia lebih besar lagi lubangnya. Lalu kita akan coba, kita pasangkan dustbag-nya, kunci, terpasang dengan cukup kencang. Kalau dilihat di sini amplasnya kan masih polos, belum ada lubang-lubangnya untuk dia menarik debunya. Kita tinggal pasangkan saja di sini, taruh, lalu ditekan. Ya, kita mulai nyalakan dan kita dengar suaranya. Ini adalah speed 1, dimana speed paling pelan. Lalu saya akan kencangkan lagi, 2, 3, 4, 5, 6. Dan satu juga di sini adalah dia memiliki trigger lock, sehingga setelah kita nyalakan, kita bisa tekan triggernya dan dia akan terus nyala. Kita tinggal gerakan atau mengencangkan atau melankan speednya. Untuk Stanley ini, melihat permukaan yang besar ini, maka dia sangat cocok digunakan untuk amplas-amplas awal atau pembentukan, atau ketika kita melakukan jointing dua buah kayu dan hasilnya masih kurang rata, kita bisa ratakan dengan ini. Kalau saya biasanya menggunakan blade sanders yang besar, tetapi karena cukup berat, makanya kenapa akhirnya saya putuskan saya mau memiliki ini satu. Kesimpulannya dari saya, untuk Stanley SSS 310W ini menurut saya sangat worth it untuk dibeli. Jadi pertama dia ringan, lalu yang kedua juga ada multiple speed dan ada trigger lock, ini saya suka. Lalu penampangnya luas dan ada handle depan untuk memberikan stabilan yang lebih. Lalu juga sistem proses penggantian gridnya gampang, penggantian kertasnya karena ada tuasnya. Lalu ada dustbag-nya supaya nggak kotor, dan harganya menurut saya masih cukup masuk akal. Kebetulan saya dapatkan ketika saya pergi ke Malang kemarin. Saya beli di toko milik salah satu member hobi kayu kita, yaitu Om Cucus di Ras Gallery. Tapi kalau teman-teman ingin mendapatkan ini juga di Om Cucus tapi tidak di Malang ataupun di Surabaya, teman-teman bisa dapatkan melalui Tokopedia. Nama tokonya Om Cucus adalah Rastul di Tokopedia. Harganya untuk amplas ini berada di kisaran 500-an ribu. Jadi ada yang jual di bawah 500.000, 490, 480, ada juga yang jual di atas 500.000. Nah, itu tadi yang saya katakan dari sisi positifnya atau dari yang saya suka. Yang saya kurang suka dari sini adalah yang pertama, ukuran sheet yang tidak standar. Stanley, DeWalt, please keluarkan amplas dengan ukuran sheet yang standar supaya kita juga sebagai pengguna menjadi lebih gampang. Lalu yang kedua, penampangnya yang kurang keras. Dia besar, tetapi menurut saya kurang keras, sehingga ketika ditekan, kalau misalnya dia sedikit lebih keras, akan lebih enak untuk pembentukannya. Tapi akan saya akalin dengan saya akan memasang plat besi di sini atau plat aluminium. Baik rekan-rekan, demikian video review singkat dari saya. Jangan lupa untuk like dan subscribe di bawah.
untuk dapat mengikuti terus perkembangan video-video terbaru dari saya. Sampai bertemu lagi dan terus berkarya.